Nyob zoo rau peb cov phooj ywg sawv daws. Hnub no tij laug tau hais kom kuv mus pab tij laug thauj kab swb no na yog. Ces peb cov phooj ywg sawv daws nej nrog kuv mus ua ke no es kuv coj peb mus saib xyuas es kuv yuav mus thauj no na, saib nws ho zoo li cas. Es kuv thawj thawj zaug tseem yuav mus thauj xwb os, tsis tau thauj dua li na. Tuaj txog qhov no ces pom lawv cov pob kws tshav ntuj kub kub ces lawv cov pob kws no tuaj tag li tshuav rab plawv xwb na. Wb twb mus yuav tau lawm ces wb yuav npaj siab hais tias yuav rov qab los mus tsev, twb nog tau lawm. Yuav cov uas ntau ntau nyob rau pem tej no ntag os, nej saib na, cov ntau ntau qhov no ntag os. Wb twb nog tau tiav rau ntawm tsheb lawm, ces wb yuav los xwb. Ces wb nog rau qhov no thiab ces wb npaj siab los ces nej soj qab seb wb los ho yuav zoo li cas, thiab nyuam qhuav thawj zaug uas thauj xwb saib puas thauj tau thiab na. Tab tom los ntag es nej soj qab saib na. Los cov kev ho no mas los puv nkaus kev na, ntsia mas nyuaj heev na. Lub no ces los txog qhov no ces nws cia li dai nkaus lawm lauj. Dai ntawm lub hav zeb ti ti ntawm no lawm na, ces tsis paub ua cas li, ntshe yuav kawg nqa xwb lauj. Ntshe yuav kawg nqa xwb es nej saib na. Nej saib mas ntshe yuav nqa xwb ntag thiaj dim na. Twb nqa dhau plaws lawm lawm na. Wb tab tom los txog ntua tsev ntag na. Los txog ntua tsev, nyuam qhuav los txog ntua no na. Los txog ntua tsev, qhov no los txog ntua tsev, los txog ntua tsev, los txog ntua tsev ntag.